Alum kơkuh bơni ană tring ƀu lian. Mông anai kiăng pơdah rŏ rơwe mơguah anai kơ tơlơi pơhing phrâo anai, gơmơi tơpul hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, lĕ wơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam lu mơta hăng tơlơi rŭng răng. Yua dah hăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀơi lŏn anai kơ abih bang bruă, yua dah abih bang bruă yua hăng tơlơi hưp ham mrô sa. Dua dơ̆ng tơlơi mưč kơ dăng čar pô dŏ hơdip, lĕ wơ̆t dăng sang anŏ pô mơsĕ mơ̆n. Anŭn bơni abih bang ană tring ƀu lian plơi pla ƀing ih hmâo krăp lăng tơlơi pơhing pơdah anai, kâo rŏ rơwe kiăng thâo rĭm hrơi mông. Lĕ dơ̆ng lu mơta tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Lĕ dơ̆ng wơ̆t anih Campuchia. Lĕ lu anih mơ̆ng truh pơ Trung Quốc. Lĕ wơ̆t anih kơ Afghanistan. Lĕ lu anih pơkŏn dơ̆ng hăng tơlơi hil nač pơngă tơdruă. Anŭn mông anai kâo kơčưm rŏ rơwe bơni kơ abih bang ta ih, mĕt wa ƀing ƀu lian, ƀing ih krăp lăng lĕ mơ̆ng tơlơi rŏ rơwe anai. Biă mă ñu, tơlơi anai kiăng kâo rŏ rơwe mơguah anai laih. Mơ̆ng 5 mông samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo mơnit mông ôh, yua dah abih bang bruă, yua dah lu mơta hơdră tơlơi tơnap tap hơdip lŏn anai, tơlơi kơƀah. Anŭn mông anai hmâo mơ̆n tăm brơi, tăm pih. Kâo dŏ pơkra nao hăng tơlơi thiết bị anai. Camera, lu đa pơčrang đa mriah đơi. Ƀôdah đa ta lĕ ñu kơmlă apui kơtang đơi. Yua anŭn hmâo ƀu đah ôh, anŭn kâo pơkra nao pơkra đơi. Yua anŭn mơ̆ ñu rơngiă mơnit mông. Kâo pap ñe, ană tring ƀu lian plơi pla ƀing ih krăp lăng đa đah. Đa kơt lĕ khung hĭ anŭn rup ñu anŭn lĕ. Kâo quay anai ñu čă ƀu abih ôh. Anŭn đa ñu quay anet. Đa anŭn kâo ôh hmâo mơi chỉnh camera anai chỉnh ñu ƀu dŏ tŭ ôh. Yua anŭn tơlăng ñu ƀu prong ôh, ƀu bă màn hình ôh. Chỉnh ñu anet. Lĕ dơ̆ng đah hmâo mơ̆n đah, apui ñu kơmlă đơi. Kăn đah mơ̆ lăng. Yua anŭn kâo pap ñe abih bang ană tring ƀu lian plơi pla anih ta čĕ. Anŭn mông anai dơ̆ng, mơguah anai rŏ rơwe kơ tơlơi pơhing phrâo anai. Yua anŭn pơ čar Mi dih, kơ tơlơi čar Mi hăng tơlơi Afghanistan hăng tơlơi gah dih lu tơlơi arăng kiăng ngă sat kơ čar Mi. Lĕ dơ̆ng tổng thống Donald Trump hmâo dŏ pơdơ̆ kơ bruă ƀing khua ling kahan, ƀing tơpul kiăng kiă kriê ling kahan anet prong čar Mi wơ̆t gah tơpul khối NATO. Lĕ dơ̆ng kiăng mơnuih ƀing dŏ čar Afghanistan dih, lĕ dơ̆ng kiăng kơdŭn glaĭ. Lĕ dơ̆ng kiăng nao kiă kriê ƀơi anih pơƀut ƀơi anih gah anih Biển Đông. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu nao kiăng kiă kriê ƀơi anih Đài Loan, lĕ dơ̆ng Ấn Độ, Thái Bình Dương. Lĕ dơ̆ng wơ̆t anih gah Hồng Kông, kiăng pơƀut abih pơ anŭn. Anŭn hmâo mơ̆ đa mơnuih lĕ pơkŏn dơ̆ng, kiăng rŏ rơwe, kiăng rơwe lĕ, kiăng ƀu dưi kơdŭn ôh ƀơi anih Afghanistan. Tơdah kơdŭn ƀơi anih anŭn lĕ, ñu dah, hơi dah ƀing mơnuih Hồi giáo, lu mơta ƀing mơnuih tơpul pơkŏn dơ̆ng. Lĕ lợi dụng hăng tơlơi đaŏ mơ̆n. Lĕ dơ̆ng prai. Ñu lĕ kơñăm kiăng ngă kơ čar Mi. Yua anŭn hrơi tăm tih ñu hmâo lơ 25. Ñu hmâo nao črông sai ƀơi anih to ƀơi djŏp. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn črông sai kơ bruă kơđi čar mơ̆ng anih lŏn čar Mi. Lĕ dơ̆ng hmâo ñu tơkăng rŏ rơwe ƀơi anih ñu iâu ƀơi tar ƀar anih mơ̆ kơ tơlơi mơnuih lŏn čar Việt Nam pô djă bruă. Ƀing sĭ kơ anŭn tơlơi thiết bị máy móc kơ sa ai črao ƀu djơ̆ tui mơnuih pơkŏn lăm ăt tŭ mơ̆ng công chức nhà nước mơ̆n, tơ ñu tui sĭ. Tơdah ană plơi pla ta ƀuh ƀu tui sĭ ană. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ơi ƀôn lan, hơnai arăng tŭ đing, arăng tŭ pơñen, abih bang bruă hlâo rai či mă bruă hăng lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai dua dơ̆ng hiư̆m pă ñu kiăng đĭ piar lŏn čar kơnuk kơna, lĕ dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn lan plơi pla tơ ñu pô. Yua anŭn pơ mơnuih ƀôn lan, mơnuih ƀôn rin, tŭ ƀung sâo ƀung sa hiư̆m pă ñu či ngă ră anai. Anŭn ră anai hơnai, mơnuih ñit ñu hơnai, arăng lên tiếng lu anih, abih bang bruă kơ ană lŏn čar Việt Nam hơnai. Pô khua kiă kriê. Ƀu thâo khăp, ƀu thâo djru čô lŏm ôh. Lĕ dơ̆ng ƀu ka ôh hmâo khôi phục lĕ ôh. Tơlơi lu lụt anai, gah anih miền Trung. Anŭn anai mơ̆ng thế giới, mơ̆ng cộng đồng hơnai, lĕ mơ̆ng anŭn mă bruă. Đa kiăng djru, lĕ wơ̆t ƀing ană plơi pla tơnap tap hơnai. Ước lượng arăng tính. 80 tỷ đô la. Tui djru, tui khôi phục abih kơ anih miền Trung. Samơ̆ mơ̆ng prăk mơ̆ng anŭn pă hmâo. Tui prăk ước lượng arăng tính anŭn arăng djru tơ ñu anŭn khoảng tơlơi hăm klah, pơh klah tơ ñu prăk thu thuế người dân hàng tháng. Anŭn pă ñu lui. Yua anŭn prăk thu thuế anŭn tơlơi arăng ñu thu thuế anŭn kơ̆t ñu kiăng yua. Prăk thu thuế lĕ ñu yua lĕ prăk anŭn leh. Prăk anŭn yơh kơ̆t hmâo bruă kơmăn tưp. Leh tơ prăk anŭn yơh djru ƀing sang ƀing tơlơi lu lụt ƀing tơnap đói nghèo. Samơ̆ abih bang prăk anŭn thâo ƀuh, lu prăk mơ̆ng pơkŏn sel. Yua anŭn arăng thâo lên tiếng. Ană plơi pla ră anai, tơnap tap bối rối. Leh ană plơi pla hơnai mất lòng tin với Đảng, kơ tơlơi. Mơsĕ anŭn ta ƀuh ră anai rĭm čô akŏ mơnuih, wơ̆t vùng sâu, wơ̆t vùng xa, wơ̆t vùng thành phố, wơ̆t ƀing ană plơi pla ñu pô. Ƀu tui gưt kơ Đảng ñu. Đảng dăng Đảng kơ ñu pô đôč tui gưt. Leh đối với người dân Việt Nam hơnai. Ƀu hmâo tui Đảng sa mơta tơ. Yua dah abih bang ñu lĕ nói với Đảng là một nẻo. Yua tơlơi anai mất lòng tin người dân. Yua dah abih bang bruă ñu ngă mơ̆ng bruă anet truh bruă prŏng. Anai bruă anet ñu kăn tui ngă ñu hiư̆m pă ñu tui ngă bruă prŏng. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Pô djă akŏ ñu hơnai đa lu mơnuih lĕ. Tơdah rơ̆ng plih Nguyễn Phú Trọng, lĕ kơ thâo pô anai djă bruă hiam soh. Tơdah plih Nguyễn Xuân Phúc, ăt lĕ pô tih tơ̆ng djă bruă hiam. Ƀu djơ̆ ană tring ƀôn lan plơi pla abih bang. Nguyễn Xuân Phúc, plih Nguyễn Xuân Phúc, pô tih đĭ, pô tih rơgơi kơ tih kơ anai tơ mơ̆n kiăng hmâo tơlơi khăp ană plơi pla mơ̆n ñu mŭt ƀơi đih anŭn. Ăt tơ sa hrup đôč. Wơ̆t Nguyễn Phú Trọng, tlưh Nguyễn Phú Trọng pô tih đĭ ăt tơ sa hrup đôč. Yua hơget lĕ khung ƀañ in ñu sa, sa khung ñu sa leh. Ñu ƀu thâo plih mơ̆n ta. Ƀing ană plơi pla, ƀôn lan plơi pla ta, ih thâo anai, abih bang, pơhmutu sa boh khung ƀañ in. Arăng ngă ƀañ anŭn, khung anŭn. Ƀot lu ƀot mriah, tơ ƀot mơtah, ƀot kơñĭ tŭ. Ih jek ƀơ̆ng khung, ăt tơ sa, hnŏng khung ñu đun anŭn ñu thâo plih. Arăng yap lĕ Đảng, Đảng Cộng sản mơsĕ anŭn ñu. Pô tih tŭ, plih, pô tih tŭ. Tŭ mơ̆ plih, samơ̆ abih bang, ih mŭt mơ̆ng Đảng khŏm tui tơlơi phiăn Đảng ñu. Ih ngă rơngiao, ih tui ngă rơngiao mơ̆n anŭn, tơ ih ngă rơngiao mơ̆n anŭn, ñu mă krư̆ ih. Yua anŭn Đảng Cộng sản arăng ƀu tŭ ư ƀơ̆ng thế giới anai. Abih bang bruă wơ̆t kơ lŏn čar Việt Nam ră anai, hil nač pơmă kơ Đảng. Tơlơi rơwe anai kơ abih bang bruă yua kơ ƀuh lĕ kơ thâo. Lĕ wơ̆t abih bang tin kơ tơlơi pơhing mơ̆ mă. Yua hơget arăng ngăn trăn, arăng hmâo dram gơnam, arăng kiăng nao bui ƀơ̆ng kơ čar Việt Nam. Čar Việt Nam tơlơi rŏng răng, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi mơak ngĭn lĕ dŏng lu mơta. Thun lĕ jơ̆t, mơ̆ng thế giới anai tơlơi sĭ mơnia čar Việt Nam. Samơ̆ ñu ƀu brơi cơ hội kơ ană plơi pla ôh. Kơnơ̆ng kơ ñu dŏ đảng độc, đảng độc quyền độc tài ñu anŭn. Ih thâo mơ̆ lăm sa čô mơnuih nước ngoài. Păt kơ lĕ du lịch, păt kơ lĕ thăm gia đình đôč. Tŭm ñu thu. 50 triệu lăm một đầu người. 50 triệu Việt Nam. Một đầu người thuế ƀơi ñu yâo. Ñu anŭn, anŭn ñu anŭn. Chính phủ ñu anŭn. Tui anŭn. Ih lăng một năm, dŭm ñu thu prăk. Ñu yâo mơnuih nước ngoài. Khă dah người gốc Việt, người Mỹ đó mơ̆. Ăt đóng thuế sel. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ƀu đóng thuế. Kơ kông nao Việt Nam. Yua tơlơi anai kơ Đảng Cộng sản abih bang bruă arăng hil. Arăng ƀu kiăng ôh. Ñu mă prăk pă, ñu mă prăk, ñu mă prăk kiăng tơ hướng dẫn hră mơar ñu djru ƀing tơnap tap ñu lĕ samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo mơsĕ anŭn. Prăk anŭn lĕ ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng tơ ñu pô mơ̆. Chia cắt tơ ñu mơ̆. Leh lĕ jơlan kơ ană plơi pla mơsĕ mơ̆. Čar dih, čar dih, djăp čar đầu tư prăk jơlan anŭn, samơ̆ abih bang bruă ñu mă prăk anŭn ñu ƀơ̆ng kơ ñu pô. Hơnai lĕ lŏn čar Việt Nam hơnai đom hơnưh, mơ̆ng thế giới anai. Ka ƀu truh tla ka ƀu. Yua anŭn ñu lĕ, anŭn ñu abih bang bruă ñu yâo nhập siêu. Nhập siêu kơ lĕ abih bang mơnơ̆ng mơnuă arăng đầu tư, ngă jơlan, ngă điện, lu anih pơkŏn arăng đầu tư ƀơi kơ lŏn čar Việt Nam. Đa arăng djru mơnuih, ƀing mơnuih ƀôn rin, arăng djru kiăng pơhrăm bruă, lĕ djru mơnuih ƀôn rin kiăng hmâo sang dŏ anai dih ƀu sa, ƀu sa abih bang bruă. Anŭn ih thâo mơ̆, tui ñu djru ngă pơ sang ƀôn rin. Ñu lĕ 134 anŭn. Sang arăng brơi ngă sang mô tô ñu 20 triệu, mơ̆ng anŭn ñu ngă 17 triệu. Còn 13 triệu ñu ƀơ̆ng kơ ñu. Ƀơi arăng ƀuh tơlơi anai, ƀuh keh kăl. Sang anŭn dŏ ôh hmâo ka tŭm blan anăp čah. Ană Jrai, ñit vùng sâu vùng xa, ñu yâo kơ kông cách mạng. Ñu ngă brơi. Samơ̆ ngă anŭn lĕ ngă, ngă anŭn ngă pơ anăn đôč, ngă ƀuh rup đôč. Samơ̆ ană plơi pla ƀu thâo tŭ. Sĕ anŭn ană tring plơi pla ƀôn lan kơkuh bơni abih bang tơ ih kơ ruă ruê. Hmâo mơnit mông ruă ruê dơ̆ng tơlơi ruê anŭn ƀu thâo abih ôh kơ tơlơi đảng cộng sản. Lu mơnuih arăng kiăng abih ƀơ̆ng, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu chấp nhận ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu ƀu thâo ngă hiam tơlơi anŭn arăng weh đuaĭ abih. Mă mơni pơanăp dơ̆ng arăng či kơtŭn đuaĭ abih, tŭm công ty anet công ty prŏng. Dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc. Lĕ arăng nao ƀut nao abih ƀơ̆ng nao čar Ấn Độ. Lĕ lu anih čar pơkŏn dơ̆ng. Mơ̆ng anai kâo pơčeh bơni abih bang ih hơ̆k mơak, ñu arăng pral, kâo bơni tar ƀar anih ƀing ih thâo lăng.